ikindi nacyo cyari cyerekeye izi miliyaridi nabonye niba ari ijana na 12 kubw'amatora. Genda birabye amahera menshi cyane, si kuri jyewe gusa, si tundabye na chance igihugu tuba turimo kandi bikaburira inyishu, kandi inyishu abari ku mahera tutubuze. Sinibaza ko ari ikindi ifu turarifise ariko amahera niyo tubuze. Sasa nimba dufite ikibazo cy'amahera, hanyuma muri izo 112 miliyari ushika ubume ngo dufite 3 miliyari niba nibeshi, bisigura yuko hasigaye nka 109 miliyari. Mbega hoho tuyabuze bizogenda gute? Murafise ikindi cyumviro kugira kabiri mbega tubuze, kubera ko umumama ngaha yatubwiye mama Melance yarijambo yavuze yuko amatora n'urubanza, kandi urubanza rwose umuntu abikora bivanye no kudafise. Ushobora gukora urubanza kwa Siyoni uri Mukombozi, hanyuma mbega mwiteguye gute kuri icyo? Hanyuma ikindi nacyo nyene nkanje davye ibarabara rigenda iwacu hari Nyanzarake, ngira ngo izo miliyari zizorikora. Nimba zorikora, kubera iki tuyitwara mu matora tuzi yuko nawe umuntu yotsinda? N'amashinga amateka yuzuye umugambi mazotwara kudatari kumuteranya n'abantu. Hanyuma ikindi nacyo icyo kubyekeye ayo mahera cyane amahera, ko nicyo kibazo dufite cyane mu Burundi, nicyo kibazo gituma tutaronka igitoro, nicyo kibazo gituma tutaronka ibi n'ibi. Sasa muri icyo gihe numvise ibintu bitwara amahera kenshi ndakanguka cyane, kubera formule ya mbere y'umuntu akenyera kugabanya dépense, niyo formule ya mbere, izindi zose zo kurikira. Hanyuma nkaca mvuga ko mbega kuri izi miliyari nyene dufise ngaha, mbega umuntu aje kwitoza ku mukuru w'igihugu, hoho mwamubaza ibibazo mukamubaza mbega wewe kubera ibisema dushiramo kubera nabo mukuru w'igihugu gusa tukamushiramo 112 miliyari, mbega ho murababaza ukuntu iyo twinjiza twega amahera atakora iyacu tutanze, atakutubwira amaminere yacu, wewe nyine nk'ubwenge bwiwe agatubwira wewe tukiki kugira ngo iyo bisema yacu kameme tuzoburi uko tuzoyisubiza. Kubera ko nitwoza gusa umuntu aza tumushiramo imiliyari umushyire mu mariage zibyana umugore ntabyare icyumba yuko cyane, kubera hanyuma mukurangiza nyene mukurangiza jewe icyo nosaba cyane ntibyegeye umuntu ajya kudutwara. Mbega mubazi igihugu hari promesse abaha kugira ngo ikindi gihe gira kabiri muzokubite wewe hari bitakurikiye muri seni pale y'abarundi, kubera seni namwe murafise uruhara cyane kubashikiriza abarundi uzobatwara. Sasa muri icyo gihe namwe seni muzotwagwa, nimba namwe muzotwagwa, mbega formule utusubiza uburyo bwacu irihe kuri iyo dépense niniya cyane nimba ari uko muzokoresha iyo formule mutanga yavuze duhamagara abantu nimba ari igihumbi batorere ngaha, kubera igikuru nimba ari umurongozi. Ibintu byo kuvuga yuko ari demokarasi, hari iki demokarasi yose ivana n'urugo, hari urugo kurya birakwiriye ariko tuze saa sita niwe uza kuza saa 9 uribaza sa demokarasi, ariko na demokarasi ivuga yuko umuntu wese ategerezwa kurya nasha saa 9 tumarurira, iyo yose ivana n'urugo. None urugo rwacu kwe turabye mu buryo dufise, ubona yuko kwe tugabagura ubwo buryo tukagabagura amamiliyari 120 sinzi ukuntu basongora ariko gusa umahera ni menshi.